الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Iyatu umuru e, Bapak Ibu sekalian, depa nato jaji, depa nato massu mita tajang, naiya janciang memang okko yolona Puang Allah Ta'ala. Jadi, kita semua sepakat, nasaba ada malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampei makkeda napattentui Puang Allah Ta'ala ajjalenna tassiddi tau, siaga lampena umuru'na, jodoh, kemudian ditentukan juga rezeki dan juga antara baik dan juga buruk. Narekko Puang Allah Ta'ala pura sukai ciddi gaga tadi tappa tadi sambung. Iyatu idi rupa tauwe makkuragami bawang berusaha dengan doa. Kadangkala ada bantuan dokter, narekko engka tau malasa. Tapi tapahangi makkeda iyaro amateangengnge Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. De nasanre okko saba'e yasengnge amateangeng. Tidak membutuhkan asbab yasengnge amateangeng. Cuma malakul maut ni millauwi, sarekkoammengngi naengka agaga napakengka Puang Allah Ta'ala, supaya tannia alena isalahkan narekko engka tau mate. Tannia alena laiyattanro-tanroi narekko engka tau mate. Iyanatu ampai sininna tauwe engkae mate pasti ada asbab mendahuluinya. Biasa makkedaki majai nasedding, biasa makkedaki malasai, makkedaki mapeddi arona, atau makkedaki nakennai penyakit gula. Sebenarnya itu asbab malakul maut millau. Narimakkuannanaro tatarima malempui passuke'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanigi-nigi tau salah siddinna keluargana lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasabbara tau nasalaie, degaga iwalakengngi tau matena kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyatona mancaji janci makkeda iyatu tau matewe engka tau wedding salama tannia karena alena. Jadi wedding tama suruga tau matewe bukan karena ibadahnya. Tannia nasaba pakkasiwianna. Aganna pale asabbarakenna keluargana nasalaie ri wettu matena. Ini penting. Nasaba iyana jancie suruga Nabitta tannia tau tuwe, tau matenami. Ya makkeda nanigi-nigi tau salah siddinna keluargana lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasabbara iyaro keluargana nasalaie, maka degaga iwalakeng iyatu tau matewe kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda salah satu cara untuk passalama'i tau mateta, sabbaraki narekko napoleki amateang. Itu kuncinya. Naiya tau sabbara'e sibawai Puang Allah Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Magi nakkeda sibawai Puang Allah Ta'ala tau sabbara'e, bettuanganna tau macawe okko Puang Allah Ta'ala tu tau sabbara'e. Nasaba iyatu tau sabbara'e degaga nonroi mappasanre sangadinna Puang Allah Ta'ala. Degaga agaga narennuangeng, degaga agaga nonroi makkatenni sibawa mabbuang sewwa, Puang Allah Ta'ala mi bawang. Dari situlah kalimat, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh, innallaha balighu amri, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Sitongenna kunci kehidupan berserah diri. Sebab makkeda mati Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsi, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai," nanigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle'ku, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai abalae, "wa lam yarda ala qadai," de na ikhlas, de na ridha tarimai takdirku, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi," suroi iyatu tauwe massu okko saliwenna lino, "falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi iyatu tau nabacci ladde Puang Allah Ta'ala, tau de'e nasukkuru narekko napolei dalle, pappenyameng, de nasabbara narekko napolei musibah, de natarimai ketentuanna Puang Allah Ta'ala narekko napoleiwi ketentuan. Jadi iya tellui agaga ko de tulle tarimai, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Salai linoku. Aja nanaiya musompa." Nah, ini penting. Makanya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta sabbara narekko napoleiki musibah amateangnge. Nah, sitongenna, iyatu tau matewe massarammi nyawana sibawa watakkalena, nasalaiwi lino, nato makkeda matei. Jadi, sisoppi pakkoli, massarammi nyawana sibawa takkalena atau jasad dengan ruhnya, nasalaiwi lino, diampai to makkeda to mate. Padahal, iyatu tau matewe umuru'nami lettu. Makanya makkedaki itu tutup usia. Ko engka tau mate. Jadi makkedaki tutup usia. Tapi iyaro tau matewe engka aga-aga nappunnai berlanjut selamanya. Kitab catatan amal. Tassiddie tau engka kitta'na. Okkoniro yoki sininna decenna sibawa jana. Naiya ko matei tauwe, berhenti umurnya, lettu'ni umuru'na. Tapi iya bo catatan amal e, buku rekening amal, de natattutu. Tabbukka selamanya. Magapi natattutu? "Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah." Kama pi lino nappa tattutu buku catatan amal. Iyanatu ampai tau matewe, demi gaga aga-aga nawedding napigau okko lino, nasaba matei. Tapi narekko engka amala ikiringengngi pahala, maka itu akan masuk terus, nasaba buku catatan amal tidak tertutup. Iyanatu ampai magi natabbukka nomoro siddi, amal jariah, amala mallari, sumbanganna ko masigi'e, pappedecenna lokko tauwe, taneng-tanengnge purae natana namanfaatkangngi tauwe, agaga purae nakkibua napakkegunai teko decengnge, iya manenna tu paddissengeng purae nappagguruangeng, engka tau pura napangaji, atau wija-wijanna nasalaiye makkibua deceng tette nalolongeng tomatoanna karena engka yaseng syafaat pahala. Iya maneng naro nalolongeng. Wija-wijanna ko nassumbangengngi tomatoanna, itu akan sampai. Nellau doangengngi tomatoanna, itu akan sampai. Engka to tu de napole ko ana'e, tau liangngemi dari sesama muslim. Narekko majjumai tauwe, nabacai pakkatobbae, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu nakkeddangi tau matewe, nala sarekkoammengngi nawedding natambai amala madecenna, nagenna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai imang yang dianjurkan setiap selesai sholat, narekko millau doangngi, patama iyaro, "Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Nabitta setiap khutbah Jumat, dia selalu membaca doa ini. Sehingga makkedai alena pangulutta Imam Syafi'i, waji'i ri lalenna katobbae atau rokongngi ri lalenna katobba maduae, doa Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iya nengka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Iya ko de nessa katobbae berarti namo sempajang Jumae de to nessa. Ini yang penting saya sampaikan supaya aja nia capa iyaro masalah-masalah hukum di dalam agama. Sebab mega tu tau yang penting macce mabbicara menre'ni. Padahal iya tu katobbae engka rokonna. Iya ko carama de gaga rokonna, namo ditabbere selleng. Tapi iya ko katobba itu diatur betul. Itu bahayanya. Makanya harus paham juga dengan hukum-hukum agama. Kemudian, alena almarhum sekarang berada di alam kubur. Makkedaki idi okki kuburu'e, onronna ilemma. Iyaro alam kuburu'e engka alam yang disebut dengan barzah. Iyasengnge barzah, istilahnya penutup dinding yang tembus ke dalam. Iya ko bahasa Indonesia i tirai. Iya ko pabbicara Ogi sampirang. Gitu. Jadi biasa tu ko bolata engka ruang tamu sibawa ruang istirahat di dalam. Yalengngi care-care paddenring, tapi manipi. Mabbajang tauwe ilaleng. Tita kelihatan di bagian dalam. Tapi engka care-carena. Iyanaro dindingnaro, iyanaro care-carewe yaseng sampirang. Iya ko bahasa Arabna makkeda barzah. Iyanatu ampai ko makkeda alam barzah itu adalah dinding kuburan yang tembus pandangannya ke alam akhirat sekaligus tembus ke dunia. Iyatu tau matewe nita tu wija-wijanna ko lino, tembus tu pakkitanna lokko lino. Aja takkeda iya ko mate te de nakkita, de, justru nappani manessa pakkitanna te, manessa parengkalinganna narekko mate tau. Iyanatu ampai Nabitta nabere sellangi tau matewe, de namaraja manasaddanna, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Iyaro ko tau tuo de nangkalingai kokkiro cappa'na. Okki buru malong, namakani lo kiburu nabere sellangi, sininna sellangi okko tu ilalenna kiburu itu mabbali tu. Tapi de niangkalinga mappebali. Pa makkeda Nabitta napodangi Khalifah Umar, wettunna mabbere selleng Nabitta, wettunna tama kiburu makkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Makkeda Khalifah Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang yang meninggal dibanding orang yang hidup." Apa iya tau tuwe engka yaseng mataru-taru. Nah, iya tau matewe dega yaseng mataru. Karena dia mendengar dengan pendengaran ruhnya. Iyanatu ampai narekko matinroi tauwe, ko katulu-tului makkita. Padahal matanna tattutu. Meka tanaiki. Iya ko matinroi te nakatulu-tulu mata aga napake makkita. Pole Juppandang malao lisu mabbalanca mangoto, na 5 mi menne matinro. Nalellung asu madodo nyawa. Sija guru mapeddi maneng alelena wettunna moto, padahal de namarigaga. Ini pertanyaan. Iyanatu ampai Pak Bu, tassiddie tau tellu tu ruhna. Engka ruh yakka ko matinroi tauwe, makkeda tau panrita idhaf yasenna. Iyanatu ko mannippi tauwe, itulah. Iyatu tau katulu-tulue manessa naita, manessa naisseng makkeda siruntuka iyanu padahal matinro. Nah, itulah ruh idhafi. Makkeda mana mapeddi alelena ko purai katulu-tulu sija guru, mapeddi maneng alelena. Makkuitu akkalebarakenna paccalla kuburu. Jadi, sitongenna, narekko to melo mabbicara makkeda iyatu tassiddie tau, Pak, memang ada tiga ruh yang ada pada dirinya. Engka memang to tatellu ruhna tassiddie tau. Iyanatu nakkeda gurutta, mappammula cappa'na ajena, lettu uttuna, itu tahapan pertama pencabutan ruh. Kemudian yang kedua, uttuna gangka posina, itu tahapan kedua. Kemudian dari pusar sampai ke kerongkongan, itu tahapan ketiga. Iya ko nyawa ciddi, watakkale siddi to, rahasia siddi to, ruh itu yang tiga. Iyanatu ko engka tau lao mitai tauwe, nakkeda biasa engka mopa dua, atau biasa makkeda ciddi mani. Iya ko tau makurang pahang, naseng tellu gape nyawana tauwe. Nah, ini yang kadang orang tidak paham. Ada ruh idafi, engka yaseng ruhul kadim, engka yaseng ruhul hayat. Iya ko ruhul kadim, iya ko ipalolangi tauwe, iyanatu ipajokka. Iya ko engka tau ipalolang, mati suri namanya. Iyatu tau mati suri dua mi kemungkinan, Pak. Iya ko de namacca mabbura, mancaji sanro-sanro, makaja siseng sempajanna ko pura mati suri tauwe. Karena dia sudah diperlihatkan perjalanan ke barzah. Cuma depa nalliweng. Tapi dia sudah bisa tembus. Naisseng tu makkeda niga icalla ko kiburu'e. Nisseng makkeda niga tau mate, niga masessa. Dia sudah tahu. Magai, nasaba wedding ipitang. Karena tembus alamnya. Ruh itu bertingkat. Pada mi HP we ya, Pak Bu he. Sama dia dengan handphone. Iya ko HP kome-kome ya punna ina to melo mapvideo call de najaji. Sadda mi bayang kalinga. Tapi iya ko HP Android takkatenni, okkoi makkatauwe wedding tewa sipabbicara. Pita engka saddanna lettu, engka rupanna, tapi degaga kabalna. Kega nola tama koe. Tapi kiriki gare. Padahal degaga ala'na to. Kotak-kotak mi tabukka ni gare aga isa'na ilaleng. Tapi kenapa bisa ada suara engka gambara? Okkui makkatauwe wedding rita rupanna sipabbicara okkui di okko riolo na Ka'bah. Padahal siaga jarakna. Itulah yang dipakai para ulama dulu ketika ingin komunikasi jarak jauh dengan para ulama. Tania HP akko napake, itu dia pakai komunikasi batin. Nah, iyanatu napake Umar, wettunna nautusu pasukangnge lao mammusu na mattangangi makkatobba juma nakkada, "Ya Sariyal Jabal, lari lokko ko bulu'e," padahal tau makkatobba mi. Mattangangi makkatobba nappo masigi'e nagora makkada, "Lari lokko ko bulu'e." Tassele maneng sahaba'e. Maje nakkada suroki lari lao bulu'e, lokko ki laleng masigi'e. De'to gaga mamparengngi. Selesai sholat Jumat, kemudian nanti asar baru tiba pasukan. Aga naseng? Nalai deceng, nalengngi patunjuk lari lokko bulu'e. Kene dena to lari lokko bulu'e mateki. Karena kami sudah terkepung dan suaranya kami dengar dengan jelas. Jadi iyaro Umar engka HP-na, wettunna Khalifah Umar, de napake HP akkoe. Karena dia bisa melihat langsung pasukan yang jaraknya kurang lebih 100 kilometer. Itu yang dipakai ulama dulu. Cuma iya idi makkokkoe makuranni, marejjini pendalaman ilmu hakikat. Nasaba magi magampang manenni. Iya biasa gurutta ko melo lo bersilaturahmi siba tau panrita massempajang sunna hajja. Maka tamillau doang, lettu tengnga benni maddoja millau doang supaya wedding siruntu. Engka bola nasappa, alama nasappa, makkoto. Maderri siladde millau doang, iya makkokkoe apa maka nyameng. Lecet mani bawang. Itanai mani bawang, makkeda kenro ko monro. Rekko ko ka ko bolaku yoki ni OTW, jokasi. Iya. Jadi, iya makkokkoe kan manyameng. Engka alama isappa, la isappa mani bawang ko Google. Mabbicara langsung, makkeda 300 meter ke depan belok kiri. Belok kiri, tujuan Anda ada di sebelah kiri. Makkoro mabbicara, yopo biasa de. To makkutana dalle ku iruntu'i. Makanya sekarang orang kurang menggunakan batin, lebih banyak menggunakan teknologi. Onro tona maderri mancaji teknologi mana? Namo lo massiara kuburu ifoto to. Maddoa makko lala matanna, Pak, maselfie. Padahal de nillau doang. Nappa naoki okko HP-na, mudah-mudahan Mudah-mudahan dilapangkan di dalam kuburnya, aga lo ilapangkan, ada yang lo dongeng. Ini kadangkala engka tau mate, oki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah ini binti ini. Langsung bami nakiring stiker Al-Fatihah. Padahal dia nabaca. Iya. Maka ini jadi masalah. Stiker Al-Fatihah, de'ga nabaca. Nasappa bami ko ro anunna, okani, kiring, nappa share. Selesai. Berarti nabaca, tidak ada gunanya. Engka kappalanna Al-Fatihah. Iya ko tabaca suratul Fatihah cocok, tapi ko makkedami stiker Al-Fatihah. Jadi namo pahalata matu stiker tomi. Coba dari nawa-nawa ini. Ini kan jadi masalah. Gara-gara teknologi, maka kadang kita bergeser. Mattengngangi mattawapa, massiara langsung. Padahal tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Ini kan kadang jadi masalah. Tegar. Mancaji imam massiara langsung. Pasang HP-na yolo, nappa nasaba melo rakangi suarana, Allahu Akbar. Wah. Ini jadi masalah. Nangka sapiri ma HP masalah-salah tu. Kecuali memang masjid punya rekaman, tidak masalah. Tapi iya ko idi melo rakangi aleta kemudian dalam sholat fardu kemudian massiara langsung, itu yang jadi masalah. Kadangkala saya tidak sepakat. Magi, karena pasti terganggu. Yang kedua, mestinya ko meloki pale memperdengarkan suara yang indah, jangan dalam imam. Silahkan rekam sendiri pada saat duduk mengaji, itu yang paling beradab. Daripada ku lalenna sempajang parellue nappaki merekam kemudian sholat, pasti terganggu itu. Sapiri oto lagi lo Juppandang tuli ma HP maderri gatti do cilinna, apalagi ko sapiri langsung ri munri. Nah, begitu. Makana ko engkai mattuli melo massiara langsung ko mancaji imangngi, Pak, tainnau sisengngi HP-na. Tapassalai, aja mo talai. Nah, ini jadi masalah. Kadang-kadang kan sekarang begitu, Pak. Ini kadang-kadang teknologi juga menjadi masalah. Ya. Kemudian, iya ko mate tau, engka dua aga-aga penting usampaikan okko. Makkadaka onna, iya ko mate tauwe, lette onrongi. Lette onrongi ko mate. Lette ilokko alam kubur, alam barzah. Tapi iyanaro onrong mattajeng. Tapi taissengngi makkada iya ko mate tauwe, de naga dosa tu natapigau. Jaji maupa itu tau ko masijai mate. Nabitta makkada, "Sungguh beruntung orang yang lebih duluan meninggal." Macilakai tauwe narekko akamareng lino pampunung. Magai? Nasaba makkasama-samangngi tau mate dega millau doangeng. Kamakiro. Pertanyaannya, namo makkokkoa mateki ko dega millau doangengngi, macilaka toi. Macilakaki. Makanya wija-wija engkai salai usahakan nallau doangengngi. Iya ko tania anakta, sappaki anak-anak tapiarai. Istilahnya ipiara, namo pakkapala korang mi tadanai. Engka tau massikola agama idi mongkosokiwi. Tabantu idi tau mampu magai. Acilakappa idi ko nelli lau doangengngi. Iya ko de mopa tulle makkuaro, assumbang bawanni okko sikola agama. Iya nengka pesantren nabangun tekko Pinrang macawe, assumbangi. Iya nonroi nanae kutu makkapala, nonroi gurue mappagguru, lolongengngi pahala, laipasituju maneng appalanna iya tu nappa iyaleki. Tanpa dikurangi orang yang belajar di situ. Apa mega tu appalanna lolongeng tau mabbangungnge naiya tau magguru ko tilaleng. Apa iya tau maggurue, appalang magguru mi nalolongeng. Iya tau mabbangungnge, appalanna bangunanna, appalanna tau maggurue, appalanna gurue mappagguru, anana'e magguru, ipasipulung maneng nappa yaleng alena. Tanpa dikurangi pahalanya tadi yang beribadah itu. Sampai makkada akunruang tongeng mi ko de tassumbang ko engka gaga. Engka masigi nabangun te, patamaki semme sisa, pasti maddekke. Apa iya ko dita bere narapa panitia nallengi te kota, 40 essona nacappu. Walaupun ada yang mengatakan kalau sudah niatnya amal jariah sudah sampai. Tapi iya ko iya, ko manessai maddekke, maddekke pasti itu nannungeng appalanna. Kan begitu. Ini penting. De to na siaga-siaga mi allinna sammengnge de nagenna 100. Telliangngi pulsa tapake maggame. Dua mi minggu nacappu. Iya ko telliangngi semme napake te mabbangung itu luar biasa, Pak. De sipetulle makkeda de ulle iyaro, tapanre toni atau lengi passidekkanre. Yako Jumai tasidekkai. Tatajengi pui matalengi te kota. Atau beppa taliangengi tauwe. Itu tidak masalah. Engka yaseng sedekah Jumat to. Engka yaseng berkah Jumat. Ala bawani es batu ko tu lima nappa lo malli wae gallo siddi, nappa melli sirup DHT atau sirup lemon iya tu nappa tapadi gallo tabawa lo masigi. Gennani 50 tau minung iya tu de nacappu. Ko melo moki massidekka. Na iyami tu maega appalanna, Pak. Iya ko sampajangi ko sisebbu rakanna tajama seko tomi tu appalanna, de tambahanna. Iya ko baca Korangnge siaga eganna ayat tabaca sekomi tu irekeng. Tapi iya passidekkae salama na manfaatkan tau de napaja tattamba matteru. Iya ko masigi, nonroi muite tu masigi massempajang tuli tattamba matteru. Iya tu ampai tau matewe de gaga nillau na melo rewe lo ko lino kecuali melo mi massidekka. De to na menre Makkah. Padahal iya ko engka tau iponakarke mula pira massidekka na iya menre Makkah, nasa menre Makkah. Onro to na antri tema ko pa menre Makkah gangka 30, 40 taung. Iya, bahkan anda sampai 60 tahun yang antri itu. Nappa wedding menre Makkah. Padahal de nantri te massidekka. Pangillau sumbangangnge mi antri. Kega matanre appalanna? Masing-masing memang ada janjinya. Al-hajju mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Iya haji tarimai de gaga pambalanna sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kan makkiro. Tapi engka aga-aga lebih magampang ijama, cinampa cedde modalana. Aga, panrei tauwe, 40 essona de nacappu ko wattanna. Salama makkibua deceng de napaja tuli to mallolongeng pahala. Iya ko de na iyaro, masigie, tabantui. Iya nengka masigi, taleppa masigi, sumbangi, namo 20 mi sebbu. Yang penting engka sumbangetta, itu nanti yang berjalan terus. Apa iya ko anakta mereng doang, ais, tuoki lagi. Lao Juppandang makkuliah, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. Iya ku ikiringang idi ma SMS mani kada lettu ni kirimatta. Iya pernah talipong iya tu komisi makkamaja. Manessa tuoki apalagi ko to mate. Tuoki lagi engka ganang kana talipongi ki anakta. Purani mabbaine, pura mallakkai. Engka ganang kana talipongi ko ni kada ma purani ga manre, maga tu madisi-isi moki. Padahal maderriki mabbali bola, manessa tutu, apalagi ko to mate. Awana wai gare. Iya ti ampai makkeda na tau kunru tongeng iya tu kongka gaganna na bagian maneng iya anakna. Masa de tataro wakkapa untuk aleta. Kongka galutta 50 are, podangi kadang katu galuku 2 are, 3 are, atau 5 are. Aja ka page iyaro. Sininna sele'na patama maneng a masigie, taroangeng a iyaro. Daripada di manrasa-rasai to. Mappulo tauki makkareso, nappa popole galung, engka gaga cinna yanre de nielli mage, pa engka melo, engka melo yelli. Sisenna pura yelli, anana'e manyameng-nyamengi monri. Sibawa ni lakkainna bainena tuli micawa, nallupai indo ambo'na, padahal indo ambo'na makkareso koi. Niga sala, tania wija sala, idi tomatoae sala-sala. Apa idi de tataroang memang aleta, pa iya ko mate tu depa nalettu alalangetta, nappai sitengnga, mattajeng mopi. Pada tu to mate, Pak, makkeda melo Jakarta ke ko Juppandang makkokkoe. Meloi matteru lo Jakarta de nagenna modalana, meloi rewa lo Penrang de to na cocok, aga na napigau tau makkero. Asussang. Iyana tennia anakna macca kiringengngi matteru manrasai. Ka makkiro, na dena gaga kareso ko kiburue. Aja kama makkedaki ko kiburue, wedding mopa makkareso tengka malakna dena gaga. Mattajeng mani bawang. Iyana de gaga nakiringakki anakta sabaraki, iya tu ampai tau manangnge. Manrasai iya tu. Loppo na memang ni. Pak mega toje tu tau mana maka sekke. Apa parisina aga naseng. Aja moto tersinggung. Watungka. Apa parisina naseng aga na tu ko iya de toga anakku, de toga waramparangku. Cocok ni ko waramparang, usahakan ni nengka waramparang mubawa. Iya ko de gaga anakmu maka kanja tu he. Sappano anak tau kasiasi mupassikolai. Iya ko makkibuai dosa de mualai. Tapi iya ko makkibuai deceng malolongekko. Ka makkiro. Aja na murekeng iyaro makkeda pasipulu, pasipulu. Nallagaimi tauwe matu iya tu. Na iya ko engka keluargana ko to murena, nurena lo mite na kada meni mate. Na tolia mani tu nataja makkeda aga wala matu. Makko tu iha, iyana tau de na makanja pahanna. Makanya pura samemani, tapi de' to ka tau manang oko di. Hah? Jadi tapakajaki memang ni pahattai di ero tau manangnge makkeda, na de' je gaga, engka tu tau makkeda, waramparangnge de' dibawa mate, de' mettoni bawa mate, ku idi me bawai. Iya ko yalengngi tauwe nabawangngi, manessa lettu. Takkiringengngi le yolo. Pada ko engka tau sompa na macca to, makkiri lao kamponna he, engka kiringekku e, bangungengnga bola, engka kiringekku e, bangung ko anu, ko to macca. Bettuangenna kiri ko losso ri monri nangka onrommu. Makkiro. Iyana tu ampai makai ka tau tu magala massidekka, makanja bolana tu tau magala massidekka tu. Engka na bolana ko sori monri engka na taroangengngi na depa nalao. Makanya makkeda aga hukunna Pak Ustaz. Engka tu tau magala massumbang ko masigi. Tapi engka tu tau naseng, kaji tau Ustaz magala massumbang tapi de' nakena sempajang. Iya ko mabbangung masigi, de' coy ke sumbanganna, tapi de' nakena runtu lo massempajang. Iya tau make tu, Pak, engka bolana ko suruga de' natama. Pak, makkedami kan Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangung masigi okko lino, lai bangungang istana ki lalenna suruga. De' nakkeda Nabitta tamai suruga, makkedami yakkibuarengngi bola. Iya ko de' mussempajang de' mutama, sabbara ko engka bolamu tapi de' mutama. Engka makkiro. Jadi itu ampai parellu passidekkae, parellu to sempajangnge. Tapi iya ko massempajangmi bawang de'ga passidekka, te sabbaraki. De'ga bolata patonro itu, aturu to toni. Tapi mega motu kuto ibangung bola. Kega, baca qul huwallahu ka-10 ko subuh. Pura massempajang subuh tabaca qul huwallahu ka-10. Lai bangungang istana itu ki lalenna suruga. Atau ajjenneki okko bolata nappa lao masigi massempajang parellu. Lai bangungang to bola ko suruga iyatu. Atau tau de' nappangewang, nappakalangi alena, padahal manessa coco'i, nasaba ciami mappangewang. Tau engka to bolana ko suruga tau maketu. Iya ko engka tau, Pak, nacaurang alena kedai. Naiko je cocok kedai aja na mancaji jami ko to mamate, Pak, makkoban, makkoban ero. Iya tau maketu, Pak, engka bolana ko suruga. Iyo pidi maderri manessai sala na to mewa. Pak, makkeda nasedde to mewa-mewa muare. Jadi ini jadi masalah. Makanya saya wasiatkan, ini sebelum mate, nakenri melo lo de' tamate, tattaki mate. Iya ko de' tala yolo. Kasi makkuami tu, Pak, na iya umuru, de' nadapi 100, engka dapi 100 pattujunna mani maraja. Nangka tau dapi 100 taung umuru na petania pangonroang na cau monroang alena cau tuo. Makutiha. Paling matanre kan Nabitta memang to makkeda, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Iya umuru'na umma'na Nabitta antara 60-70 tahun. Iyaro maega mulai ro 60 na 70, jadi ngatta-ngattani di okko ennengnge pulona. Ngatta-ngatta, kenri melo lo na de' tamate. Na tania tau malasai mate, Pak, tau tuo ni. Iya tau tuo mo pasti mate. Makanya tapassadia aleta. Nasaba onrong lino cinampe' ni. Tapassadia aleta. Engka moga bokong ibawa lao suri monrinna Puang Allah Ta'ala, maga mo sempajang. Magani umuru ita nawa-nawai gare umuru ta siagani tata. Na manessa je tu irisseng ale pa onrongnge, depa tamate tisseng makkeda ko ranaka, depa tamate tisseng makkeda ko suruga, na tania pammase manrasai. Makkeda magai, tacobani gare moto massempajang penni dua rakangnge. Nappa tudang nawa-nawai mappamulai kalolo lettu makkokkoe kega mega jae tapi gau'na decengngi. Taisseng rekeng, na idi jamai. Nawa-nawaini gare. Iya mala idina lakkaikku makkuami jama-jamakku iya, iya kalasiangngi anu iya ai. Na taisseng, nappa tareke sempajatta i makkuami sempajakku e. Kajili-jilimi makkua taccedemi paringerrang. Tapasirekeni, nappa tatimbang. Idi natimbang aleta makkadai mega mopi masalah e madecengi berarti manessa onrotta. Na makkiro. De'na mabela tu, iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko engka ummakku nasengngi alena tau mateppa, na de' nissengngi onronna ko mate, tania tau mateppa iyatu. Haddese iya. Itu penting, tarekeni gare. Nerissa reke, Pak, makanya hisablah dirimu sebelum engkau dihisab. Na manessa, iyo poko makkeda makanja sempajang penniku, suku-sukumu sempajang sunnakku, de' tona na mega ladde tau ubelle. De' tona na mega anu masalah wanre, engka na yaddennuang itu. Kan makkiro, iyo poko mega mopi masalah hais. Na irissa reke makkeda nappa aje 5 taung massempajang. Na 30 aje taung lao pero, makkuani tu. Tarekeni aleta makkuami tu, Pak. De'na. Dena kesenne, iyanatu nakkeda Sayyidina Ali karamallahu wajha, iya ko meko missengi sipa aslimmu, iya ko lao tungkako. Iya ko monro cadiddi ko lao tungkako, degaga tau musibawa, muissa sipa aslimmu ko tu. Dena muassempajang, makuttuno massempajang subuh, magano. Iya ko dena gaga tau mita ko cadiddimmu mi, makkeda dena gaga tau misseng ko kampongnge, aga mupokedo, iyanatu sipa aslimmu. Itu nasa Sayyidina Ali. Jadi, magampang, iya pokokku yolona te, engka muatu tau modele alena. Wah, rapa songkokna, makaloe sarubanna, padahal pabballiang moro matu. Engka makko. Jadi, engka to tu tau biasa-biasa, Pak, tapi maladde najagai ada-ada madecenna. Jadi, de to tu, tapi de to tu ga tau de dosana. Kullu bani Adam khatta'un. Sininna ana appona Adam engka maneng asalanna. Tapi sikanja-kanjana te tau tassala, iyanaritu tau engkae toba ri lalenna atassalanna. Jadi to tu ga tau dega dosana, Pak, Bu. Bahkan makkeda Nabitta, ada orang yang memang memiliki dosa langganan. Engka metto tiasa dosa langganan, pura ditobakeng ijama si. Engka memang to, tidak seorang kecuali ada dosa yang memang terus-menerus dia lakukan. Engka memang to, Pak. Na degaga tau kena mustas. Na memang hadis sepawi. Tidaklah seorang di antara umat muslim yang memiliki, kecuali memiliki dosa yang dia sudah taubatkan kemudian dia lakukan kembali. Iyana riasa dosa langganan. Engka tu tau makkeda, "We, magi je nakasi, akasi lompo si, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Itu masih nasa alena, mabbenni dua mpenni napau situ. "Awe, astagfirullah, astagfirullah." Iya tu, makkoa, ini, engka maneng, engka maneng. Aja tasakka makkeda degaga tau de. Iya ko makkeda iya dosa langganan tette engka. Makkeda ustaz e kapang degaga dosa langganan engka, pada lemmi. Engka makkeda, "Oh, terlambat-lambat massempajang akkoe." Engka to makkeda, "Oh, maderri napasarrukang mata bainena." Engka to makkeda, "Oh, maderri nagalecce suddu anakna." Engka maneng, engka maneng tu. Ide itu gaga tau padega kesalahan-kesalahan makkoro nappunnai nasaba iyanaro nassabari natorewa lako Puang Allah Ta'ala. Iyanaro itobakeng. Natorewa, apa iyatu ampai makkeda, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Napoji Puang Allah Ta'ala tau mallollisue toba. De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibin." Tau cicangnge toba. De. Nalollisuki. Iyana kasi salatta, sujud siki, toba siki. Makkeda tania to ge riasa toba nasuladang. De, engka memang to di luar kemampuan, tapi upasengi. Engka pake salama iye. Appuasaki matu narekko nadapi aserana Zulhijjah, hari Arafah. To? Jadi, aserana Zulhijjah, iya ko Aha inalleppa te berarti Sattu. Iya ko Sattu inalleppa te berarti Jumat. Tapi besok ini masuk 1 Zulhijjah. Sebenarnya sudah masuk ini. Makanya itu Nabitta, amal yang paling dirindukan oleh Allah adalah amal di 10 pertama bulan Zulhijjah. Wal fajr wa layalin asr. Jadi sitongenna 10 malam, tellu tu. 10 malam terakhir di bulan Ramadan, 10 malam pertama di bulan Zulhijjah, 10 malam pertama di bulan Muharram. Itulah Asyura. Jadi tellu tu nonroi okko tu. Jadi iya ko 10 pertama bulan Zulhijjah, itu naudani Puang Allah Ta'ala. Jadi akkasiwengi tapi sulapa appa. Pakkasiwe sulapa appa tapake. Kiasa sulapa appa, sempajang sunna, passidekka, sikkiri, puasa. Sulapa appa itu. Kega tulle, iya ko magalaki mappuasa, mappamulai baja appuasa sunnaki, lettu 10-na Zulhijjah. Makkeda wasa esso leppera 10 Zulhijjah, appuasaki, aja tanre talao malleppe. Apa narekeng tu Nabitta siddi puasa, iyatu ko de to manre to lao malleppe, iyatu ampai isunnakengi de nanre te ko Idul Adha. Nasaba itu dihitung satu hari puasa. Iyami ko mappuasa lettu areweng, harangi. Demi to manre na to lao malleppe, iyatu ampai Idul Fitri e to manre nappa to lao malleppe, pagennai puasa e. Iya ko Idul Adha, de na to manre karena dihitung itu puasa sunnah. Delapan, sembilan, 10. Iya ko de tulle malai mappuasa siddi lettu 10-na, Appuasangngi arua, asera, 10. Bettuangenna ero na 10 ero, de'mi to manre na tolo malleppe. Polepi malleppe napaki manre. Iya ko de mopa tulle mappuasangngi ero tallue, siddina. Iya tona bawa ko aserana Zulhijjah. Hari Arafah. Magai, makkeda Nabitta, siapa yang puasa pada hari Arafah, 2 taung dosana yaddampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Sitaung labae, sitaung mangolo. Berarti dihindarkan tidak melakukan dosa selama 1 tahun. Sessumi puasa. Iya ko de mopa tulle mappuasangngi ro aserana Zulhijjah, iya tona ro esso allepperengnge, aja banna tama tanre talo malleppe. Iya ko iya mopa ro de tulle mate bawani. Makkunru to mani tu ko. Namu iya ro de to natulle perengngi. To, jadi makkiro, nappai puasa. Iya ko de tulle mappuasa pale, passidakkai tapatuju. Setiap hari di bulan Zulhijjah ini, mulai 1 Zulhijjah, assidakkaki. Iya ko biasa passidakkata 10 mi sebbu siesso, pagenne 50 sebbu, tapi selama 10 hari. Tapattungka iyaro, tania kami matti makkeda passidakka 10 Zulhijjah. Tapattungka esso-esso. Iya ko de tulle makkeda de aje na de je ga modala ustaz e. Na maka je cipi di to memang karoba meti mabburasa meti maka. Engka de gaga modalana, angaji bawanni. Tabaca tassiddi geso siesso. Iya ko de tulle silappa na siesso. Iya ko de mopa tulle, yang penting mangaji. Iya ko de tulle mangaji, salawa na istighfar tapegai. Iya ko iya mopa ro de tulle, de na missengi. Kemudian, nappai dua. Nomor tellu sempajang sunna, passuku-sukui. Kiasa sempajang sunna, dua yolona subuh. Sempajang rawatib jolo, passapina sempajang parellue. Eppai yolona loro, eppai monrina loro, eppai yolona assara. Degaga monrina assarae, dua yolona mangaribi, dua monrina mangaribi, dua yolona issa, eppai monrina issa. Wittiri'e, wedding ciddi, wedding tellu, wedding lima, wedding pitu, wedding asera. Biasa mawittiri asera rakang. Biasaki massempajang sunna wittiri asera rakang. Pitu, lima, tellu, ciddi. Biasa to. Iya ko macipi wettu me massalawa ni te melo tama subue, siddi na taro jama. Usolli sholatu sunnatil witri rakaatan. Jadi ya, ciddina. Kota daripada dega tajama aja. Makanya tu nakkeda Nabitta, janganlah engkau tidak berwitir walaupun hanya satu rakaat. Aja lalo na de muawitiri namo mani sirakaat. Karena siapa yang tidak berwitir bukan golongan kami. Iyatu ampai awitiri memang ni je ko puraki massempajang sunna issa. Iya ko motoki mattahajud aja na tawitiri. Makkeda waseng pattutu'na sempajang ustaz witiri, cocok ni. Tannia iya manenna sempajangnge natutu, sempajang parelluemi. Iyatu ampai Nabitta makkeda, jadikan witirmu sebagai akhir. Aja massempajang mangaribi nappa mawitiri, nangka mopa issa. Nah, iyatu ampai Abu Hurairah purapi massempajang sunna issa, imonrinna issa, nappa massempajang sunna witiri. Tapi iya ko motoi mattahajud, de na nawitiri. Apa makkeda Nabitta, la witrani illa fil lail. De nawedding akkadua te mawitiri siwenni. Nah, iyaro. Tapahani to? Nah. Tengngeramo na iye, dua yolona subuh, eppa yolona loro, eppa imonrinna loro, eppa yolona assara. Makkeda taddua-dua na tajama dua rakaat satu salam. Aja tale langsung eppa. Nasaba iya to eppa sitongenna sempajanna Nabitta. Untuk umma'na dua-dua, pada itu karobae. Iya Nabitta ko makkarobai dua bembe nagere, dua domba. Iya ko nagere pertama makkeda, "Ini kambing saya kurbankan untuk diriku, istri dan anak-anakku." Siaga tau tama? Diriku ciddi, istri siaga, asera, anak-anakku pitu. Berarti siaga, 16 tau tama. Na ciddi bembe. Nappa makkeda yang kedua, "Iya bembe wakkarobang untuk sininna ummakku de na mampu makkaroba." Siaga ni tau tama koro? Maddatuni. Iya na dallele napake te nangka makkaroba ciddi sikola, ciddi mi sapi nagere. Napaccumana muridna, SMP 3 Pinrang berkurban satu ekor sapi, padahal 500 muridna. Weddiga? Tidak boleh. Padahal Nabitta najama. Apa makkeda Nabitta, "Wakkorobangi sininna ummakku de na mampu makkaroba." Mega tau napatama. Makkuye. Iya ko engka haddesa, sisalai nassuroangnge sibawa napogau'e, accori nassuroangnge, aja maccori napogau. Nasaba iyatu napogau'e Nabitta khusus li khususiyah ala Rasul, tapi untuk nassuroangnge pasti untuk umma'na. Makkeda Nabitta, iya ko sapi pitu aseng, iya ko bembe satu nama. Makkito. Tapahanni? Makanya ko meki makkaroba na ciddi sikola, de nawedding. Tapi engka palabai, iya kiro na pendapat napake. Makkeda Nabitta lagi makkaroba na gere maneng umma'na. Jaji iya ko engka kepala sikola melo makkaroba, gere saping akkeda banno. Iya sapingnge makkarobang untuk sininna guru-guru sibawa santriku, selesai. Iya ko sisebbu santrina, sisebbu makkaroba. Itu, iyanaro napake. Padahal dalam ilmu hadis bahwa iya ko sisalai nassuroangnge Nabitta sibawa napigau'e, accori passuroanna, aja maccori napigau'e. Apa iyatu nassuroangnge pasti untuk umma'na, iyatu napigau'e kadang khususiyah untuk Rasulullah. Nabitta mi bawa yale laleng, deni yale sesa. Makkiro. Tapahangi. Tapi pangewanna tu apa engka nalaleng? Mappangewanni. Iyatu ampai ko meki sigetta urang allo dena tu gapurana. Kemudian karoba untuk tau matewe. Wedding ga maya makkarobaki untuk tau mateta. Iya ko engka wasiatna, semua ulama sepakat bahwa kurbannya sah dan sampai. Ko engka wasiatna. Iya ko degaga, Imam Syafi'i makkeda tidak sampai. Imam Malik makkeda boleh tapi makruh. Abu Hanifah siba Ahmad bin Hambali mengatakan boleh dengan niat sedekah. Tapahani? Lo pakkolingi pemeng. Iya ko karoba untuk tau matewe, iya ko engka wasiatna, bettuanganna wettunna tu biasa napau makkeda, iya ko pole mate-mateku baja sangadiena, nadapi wettu akkarobanna engka modimu masagena akkarobangnga, berarti iya tau makketu selamanya kurbannya sampai ketika dikurbankan. Asenna tau matewe langsung mupatama ko makkarobangngi, daginna assidekka maneng, dena madiala. Tapi iya ko degaga wasiatna, de nengka nappasengengngi, Imam Syafi'i makkeda de naassa, Imam Malik makkeda wedding tapi makerro, Abu Hanifah siba Ahmad bin Hambali makkeda boleh karena sedekah kepada orang meninggal sampai. Makanya niatkan sedekah kurbannya. Kegenanya tapake. Idi mani bawang. Tapi pekkoni narekko de nengka nawasiatkan, engkana tau panrita makkeda asenna tau tuwe mupatama, niakengngi pahalana lokko tau matewe. Iya ko biasa berwasiat, asenna langsung tau mate mupatama. Tapi iya ko de nengka, boleh kau karena sedekah, asemmu na mupatama, tapi niakengngi pahala karobamu lokko tau matewe. Boleh diambil sepertiga. Pendapat mania, pendapat mania. Mappangewan itu tau e, karena tu de nasepakat. Fakir. Tapi iya ko makkarobai wija-wijae, tette indo amboe lolongeng pahala karoba, karena ada namanya syafaat pahala. Demi napada ko khususkangi karobana. Makkiro. Kemudian, engka cedde masalah koe, yang kadangkala juga diperdebatkan oleh ulama tentang masalah karoba kepada orang yang meninggal. Narekko engka tau mate, biasa napasigarui tau tuo. To? Siddi saping, kapitu aseng. Engka tau mate tellu, kemudian eppa tau tuo, weddigga? Itu boleh. Boleh dicampur. Mega tau salah paham, makkadami okko lalenna kitta'e, de nawedding maccio tau tuwe okko tau matewe, atau tau matewe ipaccio okko tau tuwe. Tapahang gero? Jadi, iyaro ko to makkaroba, de nawedding maccio tau tuwe ko tau matewe atau tau matewe ko tau tuwe. Kega yaseng, bara'na, iya, mate ambokku, makkarobaka, tapi upaccioi ko karobaku, itu ndak boleh. Iyana riaseng de nawedding sigaru karobana tau tuwe siba tau matewe. De nawedding maccio atau ambokku atas nama makkaroba, tapi makkadaka maccio tona karobaku koro, tidak boleh. Yopo idi salah pahangi, naseng de nawedding maccio sigaru tau mate tau tuwe, naseng, ai, ka tau mate ko riaddu mentama koro. Iyana mega salah pahang e. Padahal tidak masalah. Yang penting manessai, oh, almarhum iye, almarhumah iye, tau tua iye, selesai. Tidak masalah karena bagiannya tetap ada. Dena mariga sigaru, demi na cocok mappaccio, bara'na mate ambokku, mate indokku, lau paccio ko karobaku. Makkeda, uniakangngi makkaroba, upaccio indokku sibawa ambokku, dena cocok karena dia sudah meninggal. Dan dia bukan di bawah tanggungan. Iya ko beneta, anakta, wedding. Atau indota atas nama makkaroba nappaki maccio ki lalenna, tidak bisa. Iyanaro makkeda de nawedding sigaru karobana tau tuo sibawa tau matewe. Iyatu namassu. Yopi riaseng de nawedding sigaru, de nawedding sigaru sidi saping, de nakkoaro. Ini penting. Kadang-kadang orang keliru memahami ini, Pak Bu. Ini. Kemudian, sijanna seddi mabbicara ro. Iya, 21.29. De tabelleka apa anu takko bangikku. Kemudian, alena almarhum nasaba okki kiburu e makkokkoe, wija-wijanna upasengngi aja tamangingngi massidekkangngi. Iya tassumbammu tapasiaccurengngi matteru, engka cellengangnge lalo nangka dita 2000 tania kabani, 1000 rupiah untuk almarhum, 1000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Tania kabani, karena sedekah itu mutlak sampai. Kadita 10.000, 5.000 rupiah untuk ambokku, 5.000 rupiah untuk iya, itu sudah sampai. Tapakkubanni ro. Tapasiaccurengngi apa iya ko meki tappuasanna idena ni assumbang atau matewe ko 5.000. Pak de nengka wangkalinga almarhum yanu 5.000 de nengka. Iya ko haji anu biasa mo. Paya maderri poda pegawai sara ko kampung makkeda, maderri je seddi wangkalinga mega sumbangan na tau matewe na tau tuwe. Iya, maderri. Tapi syukuruki narekko mega tau mate ya sumbangeng, Pak, berarti anak-anaknya itu berbakti. Yang kedua, ya ko puraki massempajang takiringangi Fatihah. Makkeda waseng ke pendapat, makkeda de nalettu. Imam Tasyafi pura pauwi wettunna magguru ko Abu Yusuf, muridna Abu Hanifah. Na iyaro Abu Hanifah makkeda de nalettu, tapi bacangi Quran. Jadi deni baca Quran te ko mate. De nalettu, sia-sia. Abu Hanifah makkeda, sehingga muridna Abu Hanifah yang bernama Abu Yusuf, apa de tu nasiruntu Imam Tasyafi siba Abu Hanifah. Abu Yusuf ni, muridna ni Abu Hanifah. Pendapatna Abu Hanifah, oke Abu Yusuf nala. Iyaro Abu Yusuf, pendapatna siseng Abu Hanifah napake. Sehingga Imam Tasyafi belajar sama Abu Yusuf, naiya Abu Hanifah makkeda de nalettu pahalana, de dibaca Quran te ko mate, terputus. Sehingga Imam Tasyafi pada qaulun kadimnya, pendapat maddiolona makkeda, narekko ibacangi Fatihah tau matewe itu sia-sia. Sisenna magguru ko Imam Malik okko Madinah, nappa lao Massere, ennemmi tau berubah pendapatna. Aga naseng, iya ko engka tau mate, makanja ki patemmakengi Quran. Taniana Fatihah nasuroang, Quranna nasuro patemma 30 geso. Nakkeda mustahab, de nakkeda sunnah, makkedami mustahab. Jadi makanja ko engka tau mate dipatemmaka Quran. Pendapatna Imam Tasyafi berubah setelah dia belajar sama Imam Malik. Ini nih penting kita paham supaya aja nasalah makkeda Imam Tasyafi ye palapa, enggak tu Imam Tasyafi ko mateni. De, ya Imam Tasyafi berubah pendapatna bukan gara-gara hadis, tapi karena pemahaman ulama. Iyatu ya, ampai, Pak, jarang nggak langsung tafsirkan hadis siba ayat, nasaba saya belum sampai kapasitas ke situ. Iya, ko engka hadis, makkeda matu menurut Imam Tasyafi berdasarkan hadis Nabi ini. Pendapatna Imam Tasyafi, apa iya ko salah iyaro, manyameng matu iya. Ko salah, makkeda maneng ka iyaro mupake, kada Imam Tasyafi lo muceri, iya meri waccuri. Pendapatna, alena tu pahami hadisna Nabi tanappa natafsirkan. Iya mero sapaka kaya ero, iya natu lo muamparang podangi. Jaji ko salah, iya ko meki parotes ka, makkeda maneng kero mupake. Aja ne muparotes, Imam Tasyafi lo muparotes. Pak, pendapatna iya mupake, de tosi tu nacocok makkedaka, yang saya pahami dalam hadis ini begini, itu namanya saya mencuri ilmunya ulama. Jadi harus supau pendapatna Imam Tasyafi begini tentang hadis ini. Nah, ya toh, makkeda tentang karobae. Lettu ga ko to mate yakkarobang. Kenapa Imam Tasyafi mengeluarkan pendapat? Nasaba engka hadis. Haddesa mato nabaca. Imam Syafi'i, Pak, 600.000 haddesa napala. Iya tu toli mappaharangnge, mappabid'ae, mappakapere'e, okko mi laptope mabbaca haddesa. Iya Imam Syafi'i onro accana, Pak, iya ko nabukkai kitta'e makkoa nabaca, iya natutu siwali. Naleppa tongko iyaro siwali natutui. Apa kapang nabaca iya silampae we, natakko malliweng matanna lokko ro siwali, napala to iya tu siwali. Onro cerdasnya itu. Bayangkangi, 8.000-na haddesa, 8.000 hadis, dia bisa hafal hanya 1 bulan 9 hari. Itu. Coba, itu accana Imam Syafi'i. Imam Malik lagi moki kitta Al-Muwatta, de napalai, padahal enneng taung noki. Imam Syafi'i, aserami essona nabaca napalai. Itu Imam Syafi'i macam memang tu. Asera taung napalai Korang 30 besokna. Sitaummi mangaji, temmai mangaji, dapalai Korang. Makkiro, yopi di anak takut temmai, panre temma, tading. Itu, nasaba ipalari mi. Pangkami dana melo botting ampai panre temma. Aja tapalabai makkoero. Dalam rangka mi. Taroi temma pi. Iya ko makkedaki engka pabotting ni passama, pabotting si ambo'na. Gitu. Ko botting pamassamanna jaji, iya tu kanja'na, nanae ko ipanre temma. Jadi, maccapi baca, alena pa baca. Iya ko meki mappangaji pada guruna Imam Syafi'i, napala meto Korangnge carana magampang. Pekkoi, aja tapalette anana ko de napala. Suroi baca aya'e aja nalette ko de napala. Napala pi nappai palette, napala pi sinappai palette. Pas temma napalati Korang. Namo idi macca to pakapala anak tamakor, nasitaummi mangaji. Tapi Imam Syafi'i itu, Pak, 3 taung lebbi tampu. 3 tahun 8 bulan. Tuo maneng isinna nappa jaji. Metta memang ti tampu. Cuma mega ulama engka tau panrita makkeda sebenarnya tidak. Cuma dulu kan orang tidak pakai kalender. Sehingga dia mengatakan terlalu lama. Tapi memang menurut riwayat bahwa giginya sudah tumbuh semua baru lahir. Ya, ko tuo maneng isinna te nappa jaji memang wajar itu 2 tahun lebih. Jadi engka makkeda 2 taung ya 2 uleng itampu, ya ko Imam Malik itu 1 tahun lebih, hampir 2 tahun, 1 tahun 8 bulan. Ada juga yang Ahmad bin Hanbal itu 1 tahun 18 hari, kayak itu, 1 tahun 18 hari, nggak salah. Kalau bukan 1 tahun 18 minggu. Itu ulama-ulama kita itu lama. Jadi, tapi macca, macca. Saya kira ini yang penting saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Jadi, upasengi bija-bijana, elo toki siareki burukna. Yang paling bagus siara itu malam Jumat. Itu yang paling bagus. Nasaba memang itu sunnahnya, Pak Bu. Cuma kadang kita karena mitauki, idi matoji pitau ya lewe. Sebenarnya Rasulullah mengatakan setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan oleh Allah ke kuburnya. Makanya ulama kita di Jawa itu ziarah makam nanti malam Jumat. Rasulullah kan juga demikian. Iya ko tette jam-jam 11, jam 12 malam itu di malam Jumat dia ke makam. Nanti menjelang subuh baru pulang dari pekuburan Baqi. Cuma ini pittau ya lewe to. Maje nangka itau ki guru, aga memang titau ko. Coba gare. Iyanatu ampai makkeda Nabitta itu massiara kubur natambai teppae. Natattamba metto teppae ko toloki bulu cadi di tengah benni tette 12 subuh pito rema. Pasti makanja teppa, teppa makkedaki makkua matu ko mate. Degaga jampangi monro cadi dio ko kuburu. Iya koni alati mani bawa naoni jangkarre tangkalinga monro koro monro cadi dio ko kuburu, pasti tayakini makkeda makkua matu ko mate. Tattamba metto teppae. Yopomi di lao massiara kuburu marrombongangngi. Nappa lao masselfie. Saya kira ini apa pengelolaan ini.